Chasalni aichukni jorao tini Gumoti hangkorni bisingo khopjak Komlai kami amchaio tini Baba Goriano yak romwi lamsoklaimani, haiya khe ba Baba Goriano kami sephano yak romwi twlangwi thangnai o Baba Goria hinwi o Tiprasa lukurok khulumlaijamani. Kebo ba nokhung kahamni bagwi sanlaio, kebo ba sak hamnani bagwi, beram hamya hamrinani bagwi, obo hairokno no tini Baba Goriano diyailaimani Omorpur bai khopjak Komlai kami amchai, Tiprasa kami amchaiano tini Baba Goriani kotor mwtai khulumung, haiya khe ba yak romwi tlangnani bagwi Baba Goriano kami berai phano tini Tiprasa lukurok Baba Goriani logeo thangwino o Baba Goriano tilangwi rinai hai hinwino tini o Baba Goriani mwtairokno khulumlaijamani, diyailaimani tini o Tiprasa lukurok kebo ba muktwi kuplung, kebo ba mwnwijak. Obo hai kheno mol brum brumno, bisi brum brumno Baba Goria phainani swkang borokni bisingtwi chati kwthar soklaiwi obo hai kheno tini Baba Goriano diyailaimarok mol brum brumno nukjago o lukurokni bisingtwi. Jorabo phaio, jorabo thango, Baba Goria phainani sal phairwk phairwk wngwi tongkha. Salni udila wngma bai tini tamoni boya sipchawi phaikha, obo hai kheno tini o Tiprasa lukurok bo haino Baba Goriani thani kami hamkrai haiya khe ba walai suklairok swkmai ridi Baba Goria hinwi diyailaimani, obo hai mangpilirok bo haino kasawino phaio o Tiprasa lukurokni bisingtwi. O phaidai hai khe o lukurok tamo kok kwcharkha obono khwnainai. Tini chwng twmani oro ma kuthunglai, boni koktwmano kisa ri sai sagwi ang soba senani chesta khainai. Twmani chwng tini ma kuthunglai, chini Jamatia ha hoda khamani jog jogno chwng twibo khulumlaiwino chini Songkang Moyal bo khulumlaiwino ta tini bai hwnkhe ni 93 bisi kal ha hwnkhe chwng o mwtai ataino tani chwng twibo khulumwi ma twilai hwnmani bo chwng o hakheno jog jog phaima chwng o niyom nitino chwng twilaiwi chwng chini jog jog phaima bwsa bwtwi busuk bwthaino chwng omo hai phunuk kwlangni no ma uansuk lainai. Omo hai uansuk laimung kobogwi no ang tini aswk kok sagwi ni tini ni sobano no chenwi rwsajak kha. Hwnkhe jai chini je kok kaha la kaha dormoni tini sanai joto chini Songkang Moyalni no hoda rogo kwdwkma rogwi chai phaijak borok tongo, borokni thani o no chwng khwnalai sinai. Aswkno ani kok sagwi no soba bo chengjak kha, jotono hai tei wisa tini sari jorani khulumung rogwi ani kok ro mwthakjak kha. Joy Baba Goria. Khaikha. Iyang digi tongo. Iyang kwrwi. Proshno, ek nombor proshno. Iyang tongo, iyang kwrwi. Dui nombor proshno, iyang tongo, iyang kwrwi. Tin nombor proshno, iyang bo tongo, are iyang bo kwrwi, iyang bo kwrwi. Mane bainani kwrwi ta. Char nombor proshno khe iyang bo tongo, iyang bo tongo. Ei charta proshno raja nani. Obak. Noyjon pondit ebong raja habar thak paila. Chupi chupi jani jai, Noyjon pondit jani jai mwkhang nailaila. Boni oro de uttor tong, nini oro de uttor tong, boni oro de uttor tong. O tritiyo pondit de tong, ditiyo pondit tong. Joto mwlang chajak khe ni oro kuno uttor kwrwi. Ui pondit le pondit, kaldas pondit ni hamjak khungnai ba. Tep khe bagra no telangwi bagra thak, kaldas Vikramaditya no telang thangwi phaigra riya. Tep saka alka side o telang thangwi. Pura koso to nini deso o tongo, nini rajyo o tongo. Kaje nini kok to mana nai le bo. Sotto narwk lai nini kok to mana nai. Hingke nwng bono 7 din somoi nadi, 7 din ni bisingo ang nini proshno ni uttor rwnai. Hai hinwi sa. Naile phwrwng rok hingke sei mote ne Rakkhosno Phai sapaijak je bole Rakhos. Thik ase, nini proshno to ang khnakha, nini proshno no ang 7 din ni pore o uttor rwsinai. Nono rihawi nini uttor, nini proshno uttor ang sai khwnarwnai. Hai hinwi soba mwthagwi pailailaha, Rakhos bo thangla. Thangwi koto khusi anondo wng pailaha. O raja de ani proshno uttor rwma sinai. Kaje boni bokhorok tang tang se buhino charwma sinai. Anondo wngwi thangla. Ei anondo wng tongthokjagwi malaha, malaha, malaha. Tale nwng rajani bokhorok ma chanai kha, anondo churi mokol khe si thangla. Buhi khwnasok tongha. Hingke twma malang bo? Ne 7 din, 7 din. 7 din pore khe mala. 7 din pore khe macha sinai Raja Bikramaditya ni bokhorok. Sudu 7 din, 7 din hin thangla hingke ba. Twma bo 7 din, 7 din. 7 din pore khe nwng naimani raja ni bokhorok ma sinai. Bahai khe kaisa condition khai kai phela ang. Condition mane shorto khai kai phela, ani proshno uttor maya hingke bo boni bokhorok tangsojagwi nono ma sinai.